Hej. Hej! Hej! Vad tänker du sjunga för oss idag? We Remain med Christina Aguilera. Okej, okay, varsågod Nicky. All the ways that you think you know me, all the limits that you figured out, limits that you figured out. How to learn to keep it up or below me, just to keep for me a throne around, just to keep for me a throne around. Yeah, every single time my wind blows, every single time my wind blows, I see it in your face. In a cold night, there will be no fair fight. There will be no goodbyes to turn out and walk away. So burn me with fire, drown me with rain. I'm gonna wake up screaming your name. Oh yes, I'm a sinner. Oh yes, I'm a saint. Whatever happens here, whatever happens here, we remain. Så det skulle bli spännande att följa det. Jag får det för mig. När jag jobbade i USA så var mitt jobb att hitta unga artister. Och jag såg väldigt många likadana som du är. Du sticker inte ut tillräckligt för mig, så jag måste tyvärr säga nej. Jag är ledsen, Nike, men jag ser inte den där artisten. Jag ser bara facet. Lycka till. Tack för mig. Tack så mycket. If you don't like it, then shut the hell up. That's what they say when I open my mouth. Stick is a stick, a stone is a stone. But who's gonna care if I don't? Who's gonna change if I won't? When life turns this moment to dust, I just want to be proud of the woman I was. When lines of tomorrow are drawn, can I live with the side that I chose to be on? When we sit on our hands, do nothing about it, or do we leave this place better than we found it? Ja, det är så jävla bra. Det är så jävla bra.